Lah, ini kita mana ini? Ini kita di mana, Cang? Ada roda, tapi nggak ada kudanya. Kayak sado ya. Kayaknya kita ada di dunia lain ini. Kita ke sana yuk. Ayo, cepet. Yuk, yuk, yuk. Kita lihat yuk. Waduh. Iya. Iya, Cang. Ini apa ini, Cang? Kayak kuda, tapi ada rodanya, Cang. Wah, aneh bener ya. Aduh. Eh, kata Pak Kiai, kalau bukan barang kita, nggak boleh pegang-pegang aja. Iya. Tapi, Cang, Nggak boleh. Boleh. Main pegang-pegang aja. Lu, Kayaknya ada yang aneh. kita ada yang aneh di sini nih. Nah, lihat. Ente pakai nih, Cang. Dibilang bahar bukan, tapi ada angka. Apa gara-gara ini ya kita kesini? Ya udah, kita buang aja deh. Kita buang aja. Iya. Tuh, itu ini repot ini.